Çok soğuduğu için ilk aklımıza gelen şikayetlerin başında tabii ki öksürük oluyor. Fakat ben bugün size farklı bir öksürükten, boğmaca öksürüğünden bahsetmek istiyorum. Çünkü boğmaca hastalığı Avrupa'da çok hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Henüz bizde ciddi bir yayılma olmamasına rağmen bizde de yayılması beklenebilir. Çünkü aşı karşıtlığı boğmaca aşısının yaptırmayan çocuklarda, 10 yaşın altındaki çocuklarda bir risk oluşturabilir. İlk başlangıçta bulaştan sonra ilk başlangıçta hafif bir burun akıntısı, hapşurma, gözlerde yanma, kızarmayla başlayıp daha sonra çok şiddetli bir öksürük, geceleri ortaya çıkan, özellikle de aralıklı olarak ve nefes verme sırasında 5-10 defa ard arda gelen öksürük boğulurcasına ortaya çıkıyor ve daha sonra derin bir nefes almayla, ötme şeklinde bir nefes almayla devam eden, aralıklı olarak hareket etmeyle, soğuk havayla, heyecanlanmayla, bir şey yemeyle, konuşmayla şiddetlenen bir öksürük nöbetleri ortaya çıkıyor. Bu boğmacanın mutlaka takip edilmesi gerekiyor. O yüzden boğmacayı takip ederken mutlaka antibiyotik tedavisi veriyoruz biz kliniğine baktığımız zaman. Aynı zamanda da homeopatik tedavi yaklaşımıyla da boğmacanın tedavisini daha kolay bir şekilde halletmeye çalışıyoruz.